Tu jingkah a Bible chang isim ding u hi Vahchoila ahin, hiche hi alhung keiya chepi ding chu kati deh pon. Hijongle ijat ham khat chan hi Vahchoila hi veu hitin. Bible choi hon New Testament lama phengmai 70 na, chuteng le Old Testament a 946 na hi phetdohsan na koi jun lang. Amasapen in Luke bung 1 chang 46 ma konin hin simsuh inge katin. Chuin Mariam in, kalungin Pakai achoi-at e, kalhagao jong eihuhhinga Pathen a akipah behseh jengin ahi. Ijeh inem itile aman asohnu lhachom chagat aven ahi. Hijeh chun vetan, tua lha akhang akhanga mi jousen anunnom eiti dingu ahi. Ijeh inem itile Hatchungnungin keima thil loupi tah eibolpeh tai, amin jong athenge. Abanin Isaiah themgao bung 9-na chang 6, chang 7 chan simu hite. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alengkova vaipohna apun. Chule amin jong Thumop Them, Kidang Tah, Thanei Tah Pathen, Tonsot Mipa, Chamna Leng Chapa akiti. Avaipohna le chamna angahna beija khangtou ding. David lenggam le alaltouna chunga touva, aphudet ding le adih a thu atanna tuhdet jing ding, tuhdet jing dinga, tua pat atonsot geiya tou jing ding ahi. Thaneipen Pakai tompannan hiche hi aboldoh ding ahi. Pathen in athu eiho jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tunia Bible chang isimu hi vele chun, min Christa anei phat tengle o, vahchoila hi alunga hi hung pot. Bolthu ngailou, ahilouva le seihat ngailouva lengdoh ahi, kangaito jin ahile. Tuchunga Christmas imanna ho kavena ahile, inungah ho, inupi ho, inute hova kona, inungah hova kona vahchoila isahdoh ho hi kavena kangaito tengle, kipa umpoi kati theipon, kipa um mama khat ahije. Tunin Christan eihuhhingnau hi eiho a hin umsoh hen lang hile o. Mariam in kalungin Pakai achoi-at e, kalhagao jong eihuhhinga Pathen a akipah behseh jengin ahi, ati chu eiho a jong um thei ding ahi. Eiho pao in kalungin Pakai achoi-at e, atin, Hmar hon alekhabu, a Bible chu kavena ahile, kanunin Lalpa achoimoi, ati ahi. Lungthim hilouvin nunchan a, khanchan a Pakai chu achoi-at e, atiu vin ahi, ajat chom jep hin ahi. Ahinla, eiho a dih jon, amaho a dih poi, amaho a dih jon, eiho a dih poi kati pon. Hijongle kochom jep heu heuva asut ho hi kavena ahile, kipa um kasa ahi. Min Christa chu anei ja, chuteng le ama a Christa chu aum phat teng le o, sopite ho. Amaho a kona hung potdoh ho hi, gao tabang a hi, lengdoh top top jeng ahi je ti pa chu, iseidoh nom u ahi bouvin ahi. Hijeh a chu, tua lha akhang akhang in mi jousen anunnom nu ahi ti ding u ahi ati chu. Tunia Mariam in nunnom akisahna thu hi, tunia hi. Eiho khu pasal hihen lang numei hijong leu hen, Jesu Mariam in ako a, avop a, anei tabang bang a hi, eihon jong inei uva ahile, Mariam seh seh hi anunnom ding ahipon. Eiho jouse jong hi anunnom ding ihiuve. Pathen loupi hen lang. Ajo khat le Mariam nunnom maimai hi ngaitun Christmas ana mang kha hi. Ana mang kha hi kha gen u hite kati ahi. Ijeh inem itia le, achutia le Mariam chanvo ho bou chu Mariam a dinga Christmas mang ihi dingu, eiho chanvo behela Christmas hi ichai dingu ahi. Ilocha u chu, ibongsa neh u, ahilouva le isa neh ho bep chu ilocha dingu, hijong chu ihamsen uva ahile, isung nommo jeh a, iboipi khopset, ikinehdoh thei dingu ahi. Amavang, tunin hiche ho jouse sanga apha chu, tuni hin, Pakai, kalungin nangma kachoi ane, ti thei dingin ahilouva ahile, kalhagaovin jong eihuhhingpa Pathen a akipah behseh jenge, ti thei dingin Pathen in eiumpiuvin tin, chuteng le eiho jong Pathen a kitah lut dingin ikitem jouvin ahi. Ven, akhang akhang a Christa neite chu anunnom hiding mong. Mariam seh seh nunnom dinga ingaito ahile vang, tunia Christmas hi eiho a dinga hi a value umlou ahi, sum le pai leusah. Ahilouva le, daptho gunsetna, genthei pumpuma, touna phatah tah ho, sofa set na kitou jong hilou, pola kitou nalai, khut het thut, buhsi hat hat toh. Ajo teng le hiche ho natna ho jousen eihin tom kit nalai ju hen lang hile, o, genthei sah ahi kati ahi, amavang, hichan geiya Pakai a dinga itom pan nau hi, eiho dinga jong hi, akhang akhang a, mi nunnom pa, mi nunnom nu, ihi theinauvin, tuni hin Christa a eiho um u hitin, Christa jong eiho a um thei dingin, Pathen in athahatna, athilbol theina chun eiumpi jeng leu kati ahi. Amen. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu sopite ho, anoi lam chu ivet suh ahile, nam chomcha gate ho atungdoh tai. Tuni hin mi chaga mi genthei ngen ihiuve kamu in ahi. Lhagao lama jong genthei, chuma chaga, tahsa lama jong ahaokhuh kiumlou. Hiho dinga hi Christa beh hi apana, chuteng le ithahatnauva, inam chomcha gatnau ho likhu dinga apan thei ahile hi kalval a pha umpoi, ti hi tunia hi seidoh nom u ahi. Jesu nasah ding ahi tia vantil ten asei chu tuni hin Mariam in vahchoi la ahin sahna ahin vang, hiti chet chun aseipon amavang, ijeh inem itile huhhinga Hatchungnung pa chu keima dingin thil loupi tahtah eibolpeh in, amin jong atheng ahi, ati ahi. Ajo a isei u, Hmar ho pao a, kanun in Lalpa achoimoi, ati hi, eiho a toh alamdanna neocha khat aumin ahi. Amahon asei chu, nun in Pakai achoi ane. Nun iti phat teng le lungthim mai hitalou, character, chondan khandan, hiche nungah nu khu anun ahoi dan, aphat dan, iti ho khu character loose tina hilou pi a. Minu mipa te hon jong avetsui thei ding, houbung in jong avetsui thei ding, nun phatah tina hi chu. Hichu ipi asoh am iti ahile, characteristic. Mi hoi lheh hen lang, them lheh hen lang, pha lheh hen lang, hijongle a character adih lou phat teng le o, koi jousen jong, ahilou le koima chan jong, mou dinga deilou, ahilou le mapa dinga jong adeilou ahi ati chu het ding ahi. Hijeh a chu tunia hi, Mariam hin vahchoi la asah hi, kanun Lalpa achoimoi, ati hi, kavena hile, kalungin Pakai achoi ane. Kanunin Pakai athangvah e, kanunin Pakai achoi ane, ti ahi. Hijeh chun tunia hi eihon, inun uva hi Pakai chu ichoi an nauvam, ti hi kaseidoh nom khat ahi je. Ihet mama dingu, ahilou le ichin thei mama dinguva, iseidoh khat u hile kanom in ahi. Pathen kanei e kitia, sah le lhanga inun min asei thang jeng jong, mipa ijat i um de o. Ahilouva le minu ijat akium kha de o. Hamset aum tave, iphat man jong umlou. Hijeh a chu tuni hin kingaito koma Pathen thu iseinauva hi, tuni hin eihon jong ithuseinau le ihinnauva hi dingdet jing dingin ikitem uvin ahi. Hijeh a chu tunin sopite ho, Mariam in vahchoi la asah hi phatah in ngaito leu hen, amin jong atheng e, ati ahi. Hia chu nun lampanga ve leu hen, Jesu itiu hi ipi ham o? Amin ahi, ti ahi. Amin chun nun anei kit ahi ti chu tunia hi igeldoh dingu kadei in ahi. Hijeh a chu Isaiah themgao koma Pakai vantil thuseidoh ho, Pathen thuseidoh ho isim uva ahile, chapa khat eikipe uve, ahin tin. Chule amin jong ati tan. Amin chu hilai hin Jesu ati tapon. Thumop them ati chu. Thumop them chu ipi ham iti ahile, tu jingkah in jong phabep isei tauvin, hijongle hiche topic a hi seibe ding kanop mama khat aume. Joseph in Mariam chu joldang sai ihi tade o, tia angaito laiya, hijeh a chu ama hi dalha a, ahilouleh dadoh ding angaito jing laiya, olcha, kangcha, kikhen kangpi ding ati laiya chu, agolpa ham khat kiseisah henlang, ahilouva ahile kimopsah henlang le ipi ti amop de o, ti chu kalungthim a ahung langin ahi. Joseph golpa chu kiseisah henlang hile, eiho tobang bang hiding ham katin, Mariam melhoi tah hi, sona konin phaten kichin phanin kati a nanop hi ave tang gai ta kho. Hichepa chu hive ta, Mister X hive ta, Y hive ta, ati a thu amop poupou le, tunia Christmas manlou hi beihel thing ahi bouvin ahi. Amavang tunia Joseph thumop a chu eiho tobang mi ahi tapon. Pakai vantil in ahin mop tan, ipi ahin sei tam iti ahile, Joseph, David chapa, ji dinga nahol Mariam kho kipui ding, lung olmo hih beh in, ipi jeh inem itile ama hi Lhagao Theng a kona gai ahi, ahin ti tah chu Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu hitobang thumop them, chamna hin sat thei, kikah a thilse um thei ding ho jouse hin paimang a, akingailu ho, kingailut chehna hin sopa, Pathen ahi jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun sopite ho, Joseph in a inneipi chu, Mariam chu, akichenpi dinga lungkham laitah a um laijin jong, lhamonna hoiya kona hung ham itile Pakai thumop a kona hung ahi jeh Pathen loupi hen lang. Hijeh chun sopite ho, tuni hin eiho a jong hi ipi inei uvam veleu hen kanom in ahi. Langkhat a first love toh kikhen chu puldou chu anat dan, anat ding dan hi kave na ahile, Joseph hin nungah tampi ahen ati jong akimu pon. Ahilouva le Mariam in jong gollhang tampi hi Lekha ahin thot uva, a reply na jong akimu deh pon, amani hi kingailut a um pen hi, suhtum a um theina dinga thum ama chu, tunin nang le kei tabang ahipon, amavang Pakai vantil a kona ahi jeh in tuni hin kipah tah a, kingailu tah a, Christa toh hinkhom theinauvin Pathen in thu amop ahi. Hijeh chun amin hi tuni hin amin hilouvin anun kiti le kanom in ahi. Hijeh a chu thumop them hiding ahije, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Abana chu, anina chu, Isaiah themgaovin iti asei kit ham iti ahile, kidang tah atin ahi. Eihon, eiho pao ma kidang tah atin, sap hon wonderful atiuvin ahi. Ingaito a, igel khoh kit a, igel be, igel be jongle, kidang cheh cheh, kidang cheh cheh ahije. Tunia apengpa hi Jesu tia kichai hilouvin, thumop them. Anina a kidang tah. Pathen chu ihet be cheh cheh ahile, kidang a mah cheh cheh ahije ti hi tunia isei nom u khat ahi. Hijeh a chu akidanna chu ipi ham iti ahile, akitheida ho jong na, Jesu apan tengle kitheida sot theilou chu. Akina ho jong kina sot theilou u chu. Ipi jeh ham itile, Pakai a anun umpa chu kidang val in na, thilbol mong mong kidang val in, hijeh a chu ima jouse jong, kitomona jong, kinah theina ho jong sucham theipa ahijeh a chu kidang ahije. Chujeh chun sopite ho, chutobang chun dammo veiset jong hi kave na ahile, i Bible u hin dammo veiset jong hi atam thouvin ahi. Christa Jesun asuhdam jong hi kave na ahile, kamu dan in atam tho, atam mama ahi. Athi jong phongdoh thei kiti pa chu tuni hin kidang tah ahi tilou isei thei pouvin ahi. Lazarus thita. Hihen lang hijongle hung thouvin atipa chu Pakai ahi na. Chutobang bang chun tuni hin nang le na insunga jong Christa ihel louva ahile kinahna, kibaona, kilungtomona dimset. Mipa khat le minu khat kinah jinga, chate ho, minu le mipa kinah jinga, akinah jing teng, akivoh dup dup teng le chate ho lungdon bana, insung chu kana insung ihi mai thei u ahije sopite ho. Hijongle la, minu mipan kilungto tah a Christa chu aneija, akipom a, Christa chu ahin gel phat teng le, hiche chu insung nom ahije. Chate ho jong hiche a chu lhagao a hung pilhing uva, hung hing den ding, hung seilen ding ahi nalai uve ti hi hejing pumin sopite ho. Minu mipa ten kilungto tah a Pakai hi ihoukhom diu hive ta. Pakai a hi ikingai jing diu hive ta. Chuti hen lang hile insung uva hi, insung u hi vangam nai pen hung hi ding ahi chu. Vahchoi la sem hon jong asei u khu la. Hijeh a chu tunia hi thilbol ho jouse ahi, Pakai apan louva, Pathen apan louva ahile, tuni hin insung ho jong nohphahna insung hintin, kinahna insung hintin, kiboina insung hintin, kiginmotona insung hintin, ahilouva le kithenna insung hintin, hiche chu meidil tobang hiding ahipouvin ahi. Amavang minu mipan, ahilouva le chate hon kilungto tah a maicham asemna insung, Pathen ahetna insung, Pathen Christa hung vahlutna insung, Christa kipomlutna insung vang chu, itin ama jongle kitheida to theina ho a konin jong ki-ong thol intin, lungdon lungleng vai a konin jong ki-ong thol intin, dammo veisetna, hahsatna, khosonna a konin jong, gentheina a konin jong ki-ong thol ding ahije. Hiche chu Pakai thilbol a kona kidang tah ahina a kona chu, insung nommo ho jong, Christa imu phat teng le, Christa nei phat teng le, kidang tah, wonderful, kidang tah, insung uva thilsoh ding chu ho chu, mabana idon khom ding u hi nalai, ahi je, ti chu isei kit nom u ahi. Athumna hi vekit temin sopite ho, aloupi dan dan hi, Mighty God, Pathen hat, ati chu. Thanei tah Pathen, ati chu. Tunia hi thanei tah Pathen chu inei uva ahile, eiho jong thanei ihi ding uva ahi chu. Twipi San ahung galkai ding uva Israel ten lam ahin jot lai jeh uvin ve temin sopite ho. Anung lam u anung vet uva ahile, Pharaoh sepai hon ahin nai tul tul jeng u, ahin phah ding kon chau hita. Amavang Pathen lungsetna le hepina le thahatna neina a chun, anung lama Pakai vantil um ho jong chu, ama lama um ho chu ache uvin anung lama meibul in aum tauvin ahi, pal in akigen in, hijeh chun amaho hi hin pha thei lou, hin pha thei lou, mihem kenga che a sakol in adel pha thei lou kiti hi, vannoiya thanei penpa tilouvin abol thei lou ahi bouvin sopite ho. Cinema ahipoi, cinema chu min a reel a kap sauva, a kap nema, a kap choma, ahilou le akikah ho jong akichesah thei a, akiche jong akikahsah thei ahi. Tunia hi, ivet na ahile, ahin del ho hin phat tah ahin del u. Hijongle Pakai vantil, Israel puipa chun, meibul a puipa chun, ama lama um pan anung lama hin del in agat tan ahi jeh Pathen loupi hen lang. Hijeh chun ve temin, ahung kitol ho chu, Twipi San chu Mosin athahatna thilbol theina hilou ahi, Pathen thahatna a, Pathen in ipi sem itia ahile, ven, ipi dinga kahenga hung tao nahim, natenggol chu dom in lang hite mo, twipi lah chu hin jep tan, ahin jep tan, akhut ahin lhangdoh tan ahile, Twipi San chu ahung keh lha tan. Hitabang twipi lah a, malam jot theilouna muna mipi ho, kap le mao a um ho, tuni vang chun ve temin, tolgon, lam hin jon uvin, Twipi San ahung galkai tauve ati chu, koi thahatna ham, Mosi thahatna ahipoi, Israel a gollhang hat hat ho, natoh thilbol thei ahipoi, Pathen thahatna hung galkai ahiuve, Pathen thaneina a kona ahi jeh Pathen loupi hen lang. Hiche chu ivom uva ahile, eiho dinga kichat um chu avang tana ding e o, kati ahi. Jericho kulpi meter 3 ati hitam. Ahilouva ahile feet 7 hitam, kahe chen te hi. Hijat na sa ahin kisa. Thoni hi nalai. Hijat na kisa chu, tulai hihen lang hile, bomb a seng ngai inte kati chu. Amavang, aho uva, aho pohkeh u hi chu la. Chuchu ivet na ahile tuni hin, Jericho kulpi, hin sulhu a chu, tuni hin, Israel te hilou ahi jeh, Pathen thahatna on, asuhlhu ahi jeh, tuni chan hin kaven ahile, sound jong hi, asei nauvin. Sound ha gin behseh a, nakhang ajep keh ti vang chu kana ja khan, bang hichan geiya, asei lhu jong chu kahe deh pon ahi. News in jong kamu deh pon ahi. Hijongle, aphat na Pathen thahatna thilbol theina, thaneina ho hin, na atoh ji tengle. Egypt gam a kona, Aigupta a kona, Canaan gam hin jon mite ho hin puipa jong chu, thanei pen Pathen ahi. Amen. Pathen loupi hen lang. Abanin, alina a, tonsot mipa, ati nalai jin e. Christan, ama a, anun anei jouse hi o. Eiho nei dinga, gon semtup ahi bouve. Pathen loupi hen lang. Hilama hi pate ijat ham khat atou uve. Pate hinkho hi kum ijat ham, nute hinkho hi kum ijat ham. Bible chevena hile set holoi. Kum 920, 12 adam uvin ahi, Enoch. 950 adam e tiuvin ahi. Abang chun, Methuselah chu, 969 adam e tiuvin ahi. Chuchun ipi avetsah em itile, mihem hinkho life span chu ijat ham itile, average a 1000 ahi ti tau hite. Ahivanga koimacha Bible a kona imu nauvin jong koimacha 1000 kum 1000 dam aumpon ahi. Tukhang tete in vang mihem hi kum 100 dam jong chu um nante, hihen lang hijongle atamjon kum 70 to kum 80 kikah in mi athi ahile, athi phat mong hita chu itiuvin ahi. Hinkho jong chomcha cha bou inei uve. Tunia, hilaiya, haosapu le U Chamlun holoi hi, khosunga dinga upa loiya inei u ahitan. Kum 70, kum 80 ahi phat teng thi dinga ikoi u ahitan. Amavang Pathen inei uva, Pathen eiho a uma, chuteng le eiho Pathen uma ahile, amaho hi everlasting Father hinalai ding ahi, Pathen loupi hen lang. Tonsot mipa ichan nalai ding u ahi, ipi jeh ham itile, Christa inei uva ahile, Christa chanvo ho, Christa um ho jouse chu eiho dinga aboncha hi ichan phat nalai ding u ahi ti hi tunia hi isei nom u ahi bouvin ahi. Hichun ven Christa nangma a aum a ahile, chuteng le nangma Christa na um a ahile, tunia tehse gol iti ho hi, ahilouva le upa gol iti ho, kum 70, kum 80 na thi ding ho jong hi tonsot mipa ihi ding u ahi. Ijeh inem itile tonsot hinkem lou chang ding ihiuve, Pathen loupi hen lang. Vangphat um chu la, adang sanga jong na, BA MA hi sanga pha nalai kati hi chu. Eiho hin lekha them lou ho pou hi mi koma isei sei uvin. Lekha kithem louva itiuvin ahi. Lekha them lou ho isei tauvin ahi. Hetna lama lhasam ho, kelngoi ching hon jong Christa amu uva, tonsot mipa hi gam u hita chu. Tunia jong hi amin u kipha jing ahi la, kum ijat che ta. Vannoi leiset bei kai kipha ipha nalai ding hi. Kei jong thing katin katute hon Pathen thu hin het kit uva ahile amaho jong chun ahin sei nalai ding u hi chu la. Hichu chu, chuteng chule, alo diu gam jong chu tonsot gam ahi jeh chu, tonsot mipa, Christan anei tabang bang chu, Christa neiten inei ding u ta chu, aloupi tave o, ti kal chu, adang hi sei ding kahe hih be e sopite ho. Iham u apha tave o, ivang u apha tave, ti ahi. Anoi lam chu ivet kit na ahile, abana chu ipi asei, chamna leng chapa. Amen. Pathen tah hi apha tave. Chamna semtup thei dinga, chamna a loi le gol sopi ho kikah a, chamna sem thei dinga jong Pathen in eikoi u hi nalai hi chu o. Ivet na ahile kidang mama hi em. Hijeh chun tuni hin ichan gol ho, eiho a dinga um ho hi kavet na ahile, vangphat um ngen ngen, vangphat um ngen ngen ahi bouvin ahi. Hiche chu ipi jeh inem iti ahile, hiche gam a chu ahilouva le, hiche chamna mun a chu um ho chun, Christan chamna asem banga eiho jong hi ibonchakei uva hi khat le khat kikah a chamna a um dinga eikoi jeh ahi jeh in, eiho hi chamna leng dan a, Prince of Peace ahi um ding ihi nalai uve ti pa chu iseidoh nom u ahi. Kin jep jep in hin cheng katin, phat sotpi tah lo jong hi tulai hin che be in kahe tapon. Hijeh chun minute 30 kalval kalo lou hel mong mong ding ahi jeh. Abanin vekit in tin government. Hilai hin government khat akimu ahi. Ipi ham iti ahile, avaipohna angahna bei, avaipohna ati ahi. Angahna bei, khangtou jing ding ahi, ati ahi. Sopite ho, ven, hiche hi government khat ahi, lenggam. Jesu, nagam nalhun teng, neihe jingin ti pa hi, aham apha tave o, Good Friday phat teng isei jiu chu na. Ipi jeh inem iti ahile ama chu Christa lhatdoh a um hita, Christa chu anei ahi phat na chu, tonsot hinkem lou anei phat na chu, hiche lenggam a chu, ama jong Christan vaihomna lah a chu um ding ahi tah jeh a chu, nagam nalhun teng, neihe jingin ati hi chu. Tunin jong Christa neite ho chu Pakai toh gamlo khom ding ihiuve. Tunia hi, ikum u kum 70 a hi kichai pon tin, kum 80 na kichai pon tin, adam thei tah jong chu, kum 100 idam u jongle, hi bep ding ahin, tulai vang, koimacha kum 100 dam dingin koimacha akihop tapoi. Centenary, 2010 a mang ho, hiche kum a ana peng ho jong, next century hi amu, centenary hi amu kit talou hel ding u ahi. Kisei thei lom hijongle, sei ngam lel louvin kagel in ahi. Sei ngam thei mama ahi. Koima 100 dam ding kium lou ahi. Amavang, centenary chu kum 2100 ti lam phat teng anai dinga hung peng hon amut le hi bep ding ahi. Hijeh a chu tuni hin vang, vannoi leiset hiche tahsa uvin vang hin ima hi jou pon tin hijongle Pathen a kona chanvo inei u, Pathen a kona lhatdona inei u, lhagao eikipe, hinna lhagao eikipe, chuteng le eikisem nau hiche chun tunia hi Pakai toh gam ilu khom uva, government ahilou vai le, tonsot hin kemlou la sem hon, asei jiu le, agam a chun hin thing jeng ahin, nikhon jong akisim tapoi e, atiu chu. Hiche gam a chu cheng ding ihi tauva le tuni hin, Chapa Christa Jesu amin nei ho, chuteng le ama a hing ho chu iven ahile, Mariam in asei bangin, amin jong atheng ahi, ati bangin tuni hin. Hiche amin chu anun in asem a, hiche amin nei ho le hiche a hing ho chu anun a chu eiho jong hing ding ihiuvin. Eihon jong Christian alu ho jouse lu thei ding ihiuve. Hijeh chun tuni hin Christa Jesu hi nangin nakisan a, chuteng le Pakai toh tonsot a chengkhom thei dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Pathen thu hing chomcha iseina ho ibonchauva dingin athah in phatthei eiboh peh tauhen.